Дуһамылыр курук өрү ыратын Астына, астына, астына Аргыстаһар мигин кытта мэлдьиттин. Бүгүн биһиги олох түгэннэрэ диэн сахалыы бастакы ситуационнай комедияны хайдах усталарын көрө кэллибит киириэххэ. Бу бу иннесе кинер улакчы бе. Ну, мен герои эти битва за кубок тен. Он экспериментальный фильм. Кине 2000 бүйөн үстен апокалипсический. Аны боланы ол кине боланы провалдан албыта. Сыга сыга толкуйдан кадара день. И подумали вот толкуйдаабыт сериал диэн. Сериал устан көрүөхпүт диэн анар. И эти «Друзья» диэн сериаллар эти «Как я встретил вашу маму», «Теорию большого взрыва». Ол сериаллары көрөн баран хайаабыппыт аҕай. Хахалы бол хахалы юмор итиннэ киирдэҕинэ туоҕар интеллигент тахсыаҕа диэн. Хатан киһи эппэт кини көрдөххүнэ өйдүүгүн передать передать ыарахан баай короче передать Ага, бэйэтэ тахса турар, ону буоллаҕына любой ситуацияны тураран, мин ситуация турар буоллаҕым дии. Оны оҕолорбор эй, ребятам объясняю буоллаа дии. Хадах, маннык маннык буолар дии. Оны кэпсэтэ сылдьан маннык туоты устаар сылдьан маннык бэлэмнэ сылдьан, оны бэйэтэ тахса турар постоянно. Яхаға юмор бэйэтэ тахса турар. Оны оны бэйэ күлэ-күлэ устар буоллахпыт дьэн. Диэхэ урдук. Олохтон олохтон бааллар, айыллыбыттар бааллар буоллаҕа дии. Вот, допустим, эти вот Алик диэн персонаж бар бут эти, он эти кыһы таптыыр, он итинник дьиннээхти баллар бут эти. Уһун баайты кэппэххэ дьаллар, оны бара алар бутты. Онтон ылан эти хара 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 бэрэски диэн эти Ваня туһунан ол боллан туох вообще дьиннээхти мин уһун баайты киинте кэпсэтэн баран, ну это из моей жизни болла, бэм тохпут түгэнэ, олох түгэнэ диэн курдук уһун баайты киин кэпсэппити, оны болланы Мин ынырты билем, умна умна баран хаста күн батал куйдаабыт, кимнин кэпсэппин. Онтон кандики болмай дябитим. Сайына боллан эти эти Алик, Алик Сайын таптыр ден. Сквозной линията. Оны боллана как бы тох ден телезрители көрәче деп курдук. Кэтэһэллэр боллаа де. Хаан тэрин ден. Иди курдук. Иди историятын хайнарабыт деп курдук. Хаан этэрин пока эппит диэбит курдук. Он эти история Дима, эти артыыс, эти эми хайдан иһиэхтэ ханнар ханнар киинэ киирдии миин диэн курдук. Как бы ну, персонажтар бараларын диэн курдук. Бастаан бастыктан устарбытыгар боланы атын аттарда этилер. Оны постоянно бутуй да бутуй буолааччылар. Оны кэлэн баран аттар да диэбэттэр, ити курдук диэн курдук. Анда хаалдырың бэйэт атын диэбит. Хам ыарахана боллан туох болла, бу проект оҥорорго. Во-первых, организация, курдук, помещение буларга, маны тутуохха диэн, декорациятын тутуохха диэн. Чэпчэки баа курдук санааппыт барытын. И ынырык улахан маннык элбэх проблема тахсан кэлбитэ, короче. Во-первых, то, ну, материал, допустим, бу, бу декорация материал атлыһыхха наада, идея курдук. Ну, ник, оны уот, ынырык элбэх уот, Алексей Павлов диэн кэпсэппитим, оны кини туох диэбитэ. Маны ынырык элбэх уот наада диэбитэ, короче. И или курдук техническэй өттүгэр диэн курдук. Бу бу хайын эмиһин биир тоҕо вообще сериал диэн маннык устуох баарыппыт диye. Биһи боллаҕына вот киинэ устааччылар режиссердар деген диэн диye. Би хайын эрэ устахан усталат. Минус минус 50 градуска уступ болох хатан. Из этого зима бени кыһыммыт будан уһун бутта. Ойтон тугуна бут онно олорор боллах. Но я подумал, мин толкуйдаабытым Хайын, хайын кино устабыт дии, кыһын сериал диэн курдук. Это сериал не то, что посвящен, биһи өйдүүр буоллахпыт. Мин биһи толкуйдааппыт, вот кэргэммин кытта туйаарадым. Позитивный, маннык туох этэй, бартын куһаҕанын бартын вообще лохханнык быспыппыт, хара юмор диэннэр, пошлый юмордары вообще бартын хуоххана быһыммыппыт. Оччоҕуна кайыр диэн, маннык настроение көтөҕүөн диэн каддар маннык Ким баар көрөн диэм курдук. Ролум эмиэ бэйэм курдук ньургун диэн ааттаах. Туох баай киһи наһаа тонкий юмордаах. Наар үлэтэ үрүлэн тахар. Основной үлэтэ диэн хоох. Бэйэтин наһаа өйдөөх дьонунар. Наһаа өйдөөх наһаа улахан өйдөөх дьонунар. То почти бэйэм туппуттан ылбытым. Бэйэм туохха үөрэхтэ үөрэнэ сылдьаммын, студент сылдьаммын эмиэ ниппаятым. Атын туох өттүгэр барар буолу начальник им буолар буолу ханнык компанияҕа этник же хаалбата буолу бээтин бээтинэн простой баайынан туохус киһи буолар буолу кырдык лидерские качестволардаах почти бу маннык же эппит же тылларым хорох ардытыгар бэйэм өттүбүттэн таххаллар бу ити ролум тугуттан буолбакка эрэ бэйэм туппуттан ону маны глупай оҥороллор дии ону мин туох булаам дии как бы серьезно соҕус булаам дии ону как бы ол глупый момеҥҥа мин например бар буоларым туох дии курдук күллээх дии курдук көстөр атын дьоннорго типа кинилэри кытта оннук хайаан испэккэ эрэ Манна эмиэ Дима диэн уолу толоробут. Ото бу эмиэ үлэтэ суох артыыс буолуон баҕарар ыччат. Атын бэйэтэ үөннээх кыратык акаары соҕус туохтан да толлубат, кыбыстыбат. Уонна дьиэтэ суох бу табаарыһыгар хаччы төлүөм диэн албыннаан олорор. Манна уопсайынан главный роль, основной роль диэн суох. Барыта бэйэлэрэ маннык араас эйгэлээх табаарыстыылар мустаннар араас ситуацияҕа түбэһэллэр буоллаа дии. Онтон тахха сатыыллар. Онтон бу миэнэ үксүн оттон күлүүлээх күллэрэр. Бэйэтинэн күлүүлээх диэн курдук оҥоһуллубут образ. Дима Димаҕа майгыннаабат. Оттон майгынныыра буолуо баҕар. Кэм баран мин наһаа оннук наһаа Дима буотахпын. Бэйэтэ атын тэһин майгынныыр. Мин бибээҕиттэн таххарбыт. Ыарахаттар суохтар. Ото бу биһи ыарахаммыт диэн сценарийбыт нууччалыы суруллааччы. Ону хахалыы тылбаастаан, ону холобура нууччалыы юморын хахалыы бассыба диэн баа буоллаҕына, ону айа хатааһын, хайдах диэтэ хоһоп үчүгэй күлүүлээх буолуой диэн. Онно бааллар ыарахаттар, оо, уонна улахан туох да ыарахан хоох. Үксүн барытын даҕаны диэх хоһоп. Бэйэм тылбар олордо сатыыбын. Тоҕо диэтэ манна туох да ол авторскай маннык эрдэ суруллубут кэпсээниин буолбатах, ол иһин үксүн барытын бэйэбит. Маннык ото сценарий баар, Ону холобура хатаан тылгар олорбоккула бэйэҕин эбэн хабат киэҥгэтэн. Ото Дима артыыс буолар ини. Артыыс буолар баҕалаах. Ата бэйэтэ юридическайга үөрэнэ сылдьыбыт диэн этэ. Ити Аликтыын бииргэ үөрэммиттэр. Ону ол үөрэнэ сылдьан быраҕан барбыт артыыс буолуом диэн. Сотору-сотору ол кастиҥнарга сылдьар. Араас ол артыыс буолуом киинэҕэ уһуллуон баҕарар. Киинэлэргэ барар, уһулла барар. Это ол эппитим курдук уолла кыыстаныахтаах. Кыыстаныахтаах, ол таптал диэн тугун билиэхтээх, сүрэҕэл диэниэхтээх. Онтон эмиэ боччумуруохтаах, онтон эмиэ онтон испиктээкиллэргэ кыттабын. Уонна уһуллубут киинэлэрим диэн Бу Вася Булатовы кытта уруккаттан үлэлээппит Герой диэн киинэ устубута. Онно уһуллубутум бастакы чааһыгар. Онно бу хайын пока таххалык киинэ бар. Муммут дьон туһунан. Онно эмиэ көрдөөччү киһи ымчыгыс көмөлөһөөччү оонньообутум. Онно онно тобу. То мин ролун булана бэйэтэ булана Лена диэн буолар, биэс оҕдулартан биирдэстэрэ буолар. Кини булана Да оруолун кыһыла журналист кыыс буолар сөп. Бэйэм булан эмиэ журналистка аатыгар үөрэнэбин ол хайдар биле бэйэм оруолбар наһаа маарынаммын саныыбын. Кини буоллаана оруолун кыыһа улана өйдөөх, элбэҕи аҥарбат, туох үлэһит, журналист. Барытынан маарынныыр. Үтүкчү бэйэм, бэйэм да хороҕор бэйэбин да анньааччым диэбит курдук, бэйэм кырдьыктыы барна олоххо курдук. Тон хороҕор тугайан Кыратык критичнай оҕус Лена туохха ситкомҥа это киинэҕэ ньурун Ленам кыратык критичнай оҕус сорох моменнарга улланы билэ хайыы ирин хөп өйдөөбөт иннэр бар буолан хөп бүтэрээгин диэн мин олоххо бэйэм диэн буллана бэһиэлэйбин диэн диэххэ а так маарынныыбыт мин буллана пока ролом буллана үчүгдүк арыллар иликсэ киниэхэ ол гынан баран буллана туох эппитим курдук кини өйдөөх эм буллаа дии он доҕордуулартан буллана хаамай атын биирдэстэрэ туох оҕус кыс болар Кыратык ийэ оруоллаах эн оҕус буолуохтаах. Тоҕо били барыларыттан иһин улахан оҕусун барыларын көрөр харайар. Онно чахабын учуол таха заботливай оҕус сүбэ-ама оҕус өттүнэн буолуохтаах сэр. Онно хаамай тухпут киинэҕэ Дималыын тухпут удан хасыһар. Ону улана кэнники киинэ мерлан иһэҕэ, онно араас туктар көстөн иһиэхтэрэ. Туохха олох түгэннэрэр оруолум булаҕына мин бизнесменмин. Өйдөөх өйдөөх киһи буолаһатыыбын. Ото өйдөөх дигинэ өйдөөхпүт. Ону ол серьезно буолаһатыыбын аанын тугам табыллыбат. Барытына күлүлүөх өттүнэн баран хаалар ким эрэ уонна уонна наар миигин тикиннээх Дималаах, эти Ньургуннаах дьээбэлээн тахсаллар на. Кинилэр мин дьиэбэр олороллор. Мин бу дьиэни ипотеканан ыламмын анан олоробун. Онно табаарыстарбын кытта олоромун да күрүнэ албыппын. Ата дьигинэ бэйэм олоруохпун баҕарар булам. Мен табаарыстарым бары кэлэ тураллар, кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Бу киинэҕэ оонньуур оруолум олох атын бэйэбиттэ. Арыйырхан хоҕус серьезно буолуохха наада, онтон хаддара күллэриэххэ наада диэбит туох атын хоҕус. Мин бэйэм атын бэйэм хайдах диэххэ эбит. Бэйэм обычно дьэни бэйэм бэйэм курдук дьэбин. Вот. Гынан а то по сценарию хайдах ситуациятыттан тулуктаах ол иһин хайда барынан оонньуун диир. Отон хайыбын сүбэ-ама биэрэ сатыыбын, үлэлээн диибин, үлэтэ булунтаах дьыман диэбит курдук этэ сатыыбын. Ону маны предлагайдыы сатыыбын. Мин оннук буолбатахпын диэбит курдук, маны көнө буола сатыыбын диэбит курдук. Аха. Уже аҕа буллаам не бараларыттар. Ол иһин арый маны атын токкуйдаах. Барыта көнө өттүнэн токкуйдуур диэбит. Мин герой ыллыы диэтим. Бастыы киччааһыр главный ролу толорбутум. Онно улаана Дьигичааны били туох дэриэбинэ оҕолоро фанаттыыллар былай. Ону фанаттыыр уол туһунан көтөбүтүм. Комедия хаха дьинигэр чугас, быдан чэпчэки. Онно быдан киһи көрөрө чэпчэки була. Дьоннор күлээллэр, көрөллөр. Комедияны хаха дьоно олус сөбүлүүллэр, хахалыы комедияны. Ол иһин комедияҕа оонньуур оонньуу дьон пока а то туохха оонньуохпун атын уларытан көрүөхпүн баҕарабын. Серьезный туора мелодрама дуу или триллер или тура бандьыт деген буолуохпун диye курдук оннук уларыахпын баҕарабын да. Мин хитиһэ диэхин хеп. Той дака уже үлэлиир уонна уже биир сыл буолан ипотеканан дьиэлэр ол та бэйэтэ уже туора тухтаах инникитигэр былааннаах буолаа дии. Ол иһин барыта барыта баар буолуо диэхин. Холобура өссө маннык саха ситком курдук эмиэ атын устуохтара диэхин аттар. Ол иһин хайдыан наада. Маннык хайдыы диэхин. Аха, холобура атын дьоннор эмиэ баҕалаахтар була эмиэ маннык комедия устуон баҕалаах дьоннор бааллар буолуо бар маннык же идеялаах эмиэ дьоннор бааллар буолуо. Ол иһин ба дальше устуохтарын хэп була дии. Арылар.